Төрөөбүт түөлбэбиттэн Бордоҥтон уруй-айхал буоллун. Бүгүн Тиэргэн биэрии Федоровтар дьиэ кэргэннэригэр ыалдьыттыы кэллэ. Дорооболоруҥ! Дорооболоруҥ, Ольга. Хайа хайдаххытый, кэпсээҥ диэх хоноҥҥутун. Дорообо, Ольга. Биһиги долгуйан бөҕө кэтэһэн олордубут. Бу биһиги Федоровтар дьиэ кэргэттэрэ көрсөөрү турабыт, долгуйабыт аҕай. Бу ийэм уонна аҕам дьиэтин-уотун көрдөрөөрү кинилэр түөлбэлэриттэн хаҕалыыбыт. Ийэм Матрена Михайловна, аҕам Дмитрий Дмитриевич уонна кырачаан балтым Машенька. Мин Евдокиябын. Евдокия, хайылыы кэллиҥ манна? Хайылаан. Хайын аайы кэлэбит. Оҕолор, хиэннэр, түөрт бииргэ төрөөбүттэрбит уонна хиэннэрбит кэлэллэр. Аха. Дьэ, Бордоҥнортон ыйыттым. Бордоҥҥо кимнээҕи устабыный диэн. Дьэ, Федоров Дмитрий Дмитриевичтаахха бараһы дьиҥ диэн. Бу кыһын, сайын тиэргэннэригэр олох наһаа остуоруйа курдук дойдуга тиийиэҥ диэтилэр. Уонна мин маны көрөн баран ах баран хааллым дибат сибэкки арааһын олордор эбиккит. Матрена Михайловна, дьэ кэпсиэҥ дуо, баһаалыста, бу ханнык сибэккилэри ордук сөбүлээн үүннэрэргин? Мин петуньяны наһаа сөбүлүүбүн былыргаттан уонна бархатцы чэй элбэх бу буоллар сүүрбэ сыллар нарааттыттан хаалаабыппыт. Бастаан бастаан кыра сытан эбиллэн эбиллэн оҕолор оҕонон оҕонон наһаа элбэх сиэдэрэһи бэккэ буолбатах эрээри Чэ, тупсара, хойуутук үүнэллэр диэммит оҥоро сатыыбыт. Бу буоллаады мин манна наһаа сөбүлүү көрдүм. Бу композиция хайда эрэ били фонтан курдук үчүгэй баатык көстөр дибит да. Үөһэ өттүгэр олох хаамай кыраһыабай петунияны уурбуккут, онтон аллараа өттө барыта көбүөр курдук тэлгээн кэбиспиккит. Уонна бу аллараа өттүн буорун саппыт эбиккитти. Аха, ити туһунан кэпсиэххит да. Бу булаана үчүгэй сыыһы үүннэрбэт материал. Маны булаана үс сыллааҕыта бырааппыт маннык үүннэрэллэр диэн эмиэ опыта тастаһан биһиэхэ ыраазы эппитигэр оо биһи үлэбит отой аччаан хибэккиитэ эрэ үүнэр отой. Наһаа үчүгэй. Сыыс от үүммэт диэн. Маннык ковер курдук сытар дии. Бу манна хас рассада петуния баарый? Төһө диэхпин эбитэ буолла. Бу уопсайынан урут били дьээбэлэнэллэр этэ эһиэ тыһыынчаннан рассада быһылаа дииллэр этэ. Онтон бу фонтаҥҥа быйыл була били ампельнай буолан отучча эрэ рассаданы олордубутум. Онтон коврик курдук буолан хаалла. Наһаа үчүгэй олох бар таһаппыт дебет бу. Хаамай били красотатын кэрэтин көрдөрөн турар бириэмэтэ. Атырдьах ыйаннык. Уонна бу маннык тугунан киэргэппит эбиккитти бу бордюр били. Элбэх бордюрдары маннык урааччыбыт, үчүгэй баайытык киэргэтэн. Бу уруккута былыргы дьиэбит Анна. Эбээбит эһээбит. Аха. Уонна бу манна бу убулахан үчүгэй да үчүгэй хойуу бархатсылары үүннэрэбиккит. Быйыл үчүгэйдик үүннэ өлгөмнө. Онно бу лаватена. Лаватена. Бархатсы уһуна кылгаһа эмиэ баар. Эй. Уонна подсолнухтар бааллар эбит. Эбэкки арааһа барыта Бордоҥҥо баар. Наһаа үчүгэй маннык көрөргө, наһаа тиэргэни киэргэтэр. Ыта кэлэр били киэһэттэн киэһэ чыбаайы ыттааннаачы уулуссанан ааһан иһэр дьон оо диэччилэр ытыттан Уонна бу туох сөбүлээн көрдүм киэргэтэр эбиккит дибэт да. Бу киэһэ холбонор. Просто барыта холбонор. Хаҥа дьылы даһанатар уонна хайыҥҥа манна сибэкки да быһыылаах гирляндарар бааллар чэ быы оҥорон байар буолбут. Киэннэрбит оонньоон байаллар манна хаатыска түһэллэр аҕай. Ырдатар аҕай. Кыһын эмиэ олох умайан турар диэн. Кыһынын аайы манна киэргэтэбит. Дьиэбитин манан туох ыытабыт бахрама туох диэн гирлянда. Аха бу манан эмиэ бартын өссө хас сыл аайы уруһуйдатабыт кыыспыт хиэммит туох дии дизайн художественный үөрэнэр. Оны каждый хыл бэлиэтин уруһуйдуур. Онтукабытын гирляндалыыбыт. Бу манан эмиэ бартын гирлянда ыытабыт. Чөй баа буолар. Кыһын аха манна харыйалаах буолар. Уонна кыһын киирэ-киирэ хаска түһэллэр дьоннор. Уонна хас сыл аайы атын атын. Аха, хас сыл аайы атын атын буолар дизайна. Дьэ, Дмитрий Дмитриевич ону барытын көрөр эн хаһаайын буоллаҕа дибат да бу манна турар төһө элбэх үлэни манна оҥороҕутуй диэн. Элбэх. Уу киллэрбиккитти диэн кэпсээтигит. Манна бөһүөлэккэ кэлин кэлэн үчүгэй уу баа кэлэн онон хэбэкки да үүнэн үүнээйигэ да үчүгэй. Уонна эһиги бу зонаҕа таайа дибат да маннык уу киирэр диэтигэ кырааннаах. Бу бу диэки ханна барыан? Холбоҥко итиннэ бар. Манна киллэри. Аха, дьара холбоҥ көрдөрүөх хара хайдах Ура, фонтан. Аа, дьэ маннык. Дьэ манна оҕолор оонньууллар да оонньууллар, уонна эбэккиилэрбит үөрэллэр да үөрэллэр. Хас зона аайы баар эбит. Хас зона аайы, аха. Инньэ гынан чэпчэки үлэтэ отой. Аха, инньэ гынан бile биһи үөрэ-көтө душтаныахпытын дөһөп курдук буолан тахсар. Уонна бу бөһүөлэккэ киирбитэ ынырык үчүгэй. Дьэ дьон бар абыранна, аҕа баһылыкпыт бэккэ гынна. Киэһэ хассыарда уу ыытан просто үөрүүбүт үгүс. Астынар Оны бу дьиэ иннигэр биһи бардахпытына онно хынньанар хир бар, онно эмиэ араас сибэкки үүнэр Федоровтарга дьэ ону эмиэ хаһаайка биһиэхэ көрдөрүө диэбэт да. Аха. Хас уонна туох диэбиттэрэ дьэ бу Бордоҥҥо кимнээххэ барабыный диэн ыйыппыппар үс теплицэлээх Дмитрий Дмитриевичтаахха барарыҥ диэбиттэрэ. Онно дьэ оҕурсуугут, помидоргут, перескит наһаа өлгөмнүк үүнэр диэбэт да онно эмиэ хас рассадан олордубуккун? Онно балана помидорум холобура 100 буоллар. Аха. Оҕурсуум биэһин. Аха. Помидор диэтим бата. Аа, онтон туохтарым перес, переһим эмиэ 100. Дьэ уонна туустуугун. Аха, просто уолбут оҥорор. Улахан уоллаахпыт, мииннэн үлэлиир. Онтубун консервалиир просто анаан минээн Мартын бэлэмнээҥ сыл буолар оҥор. Дьону оҥорор. Уолаттар олордубут туохтара уонна наһаа өлгөмнүк үүнэр биһиэхэ уопсайынан. Бу дьиэбитиннэ, дьиэбитиннэ специально дьэ били һынньанар уонна уоппутун холбоон бараммыт чай иһэ-иһэбит ирэ-хоро кэпсэтэбит уонна хаачыллыахпытын сөп. Дьаһасыарда маннык тураҥҥыт кофега иһэҕит. Кофе иһэбит. Дьэ туох бар былааннарбытын бары былаанныыбыт. Манна хибэкки арааһын бороосто үүннэрэбит. Дьэ араастан композициялыыбыт. Этэргэ дылы киһи үктэнэр эрэ сирэ бар, уонна барыта занятай. Сибэкки дьэ. Сибэкки. Аха. Онно дьэ бу хаһаайкаттан ханнык үүнээйилэри үүннэрбиккин бу клещевина бар эбит дибэт да. Клещевина бар. Сиэмэннэн олордубутуҥ да? Хемени. Аха. Уонна Настурция. Ол мааны өссө билбэтим. Аха. Чөө баатык манна өлгөмнүк да үүнэр эбит. Бат эстиэнэн хаван кэбиһэрди. Аха. Хылынаайы маннык үчүү ба. Быгыястан таққарын ким этээбэтэ? Вино. Наһаа элбэ вино үүннэрээччи. Уонна мин бу олох бүдүт туох диэн этэ бу кохиялары наһаа билээтим ди. Наһаа хойуутук үүнэр эбит ди. Упуһум буолан. Уута эбит. Уута диэ. Аха. Ала кэмигэр куттуҥ да отой үчүгэйдии Бу кылгас бархатсын ити. Бархатсын өһө билүүр эбит. Ыттаах уонна кини. Уонна бу табаага. А вот табак наһаа үчүгэй, мин наһаа сөбүлүүбүн. Онтон Натаан өссө чоҥнаһы табапсы кэлэрбит. Аха, киэһэ Киэһэттүү. Бу диэки бардахпытына бу манна Хаһайыстыбанна часть эти. Хайны быһынны таһыттан маны быһан ылан иннэ астыыбыт, иннэ хууйабыт, хаптарыыбыт. Ол барыта эмиэ хууйулларда, оҥоһулларда, уута кэлэр. Хайыҥҥы водопровод барыта баар онно. Кыран. Биирдэ этэргэ диэри биэдэрэнэн уутаспаппыт. Барыта тууна. Наһаа үчүгэй эбит. Барыта олох крантан тахса турар. Бу хортуоска буолатын көрүҥ эрэһэ хайдах курдук хойуутук үүммүтүн киһи эрэ сөҕөр. Тоҕо диэтэххинэ бу Федоровтар эттилэр уу киирэн абыраан дьэ бу көрүөххэ. Бу киэһэ аайы бу мантыктарын холбууллар. Бу билигин күнүс буолан дии. Күнүс буолан пока уута кэлэлик. Хас биирдии краны маннык арыйдахха фонтан курдук оолонуохха тиийэ дьэ ыһар ынырык улаханнык. Уонна дьэ били үүнүүтэ бэт буолуо диэмит үөрэ үөрэбит эрэ. Хибэккиилээн, хойдон уже хаста даҕаны көмтүбүт. Наһаа үчүгэй. Иккитэ иккитэ точно улаханнык көмтүбүт, үһүссүһүн уже бараары сылдьабыт. Амсайдахха диэбэт. Амсайан Төһө улааппыттарый? Улахаттар били хойуу өттө улахан. Аха, онто били хаҥа үүнэн эрэрэ били бытарыһан хаҥа улаатан эрэллэр. Аха. Ыдьыҥҥа иһиэбиппит. Е. Матрена Михайловна хортуоскаҥ суордун өйдүүгүн? Тууннэрейдүүгүн голландскайнары уонна кыһыл Кыһыл хортуоска диэ. Миннигэс. Бу буолаттан төһөнү хайыгыта? Хас куул буоларый? Олордорбут балтараа курдук куул олордобут уонна чөһүрбэччэн Ат үчүгэй. Дьэ уонна оҕолоргор, сиэннэргэр бараларыгар ыытаҕын. Бары дьэ бараллар дьэ кыһын. Хороҕо хаһааннабыт, харайабыт. Хаскытый? Биһи бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, мин хаамай улаханнарабын. Уонна икки улахан бырааттардаахпын. Уонна бу кыра кыысым Машенька. Бу быйыл иэмми кэлэн үөрүү-көтүү бөҕөтө. Кып-кыччыгыйбыт. Хахалыы таҥнан бэлэмнэнэн долгуйан турар. Евдокия Ивановна, бу дьонноргор ханнык үүнээйилэр мастар үүнэн тураллар туһунан сиһилии кэпсиир. Дьэ бу мас туһунан этэр буоллахха мин бэйэм эмэ наһаа сөбүлүүбүн маһы үүннэрэри потому что вот киһи бу олоххо кэлэн баран ото мас олордуохтаах оҕол аатыннарыахтаах диэн ол курдук бу биһиги оҕолор бары мас аҕалан олордубуппут бу хатыҥнарбыт кып-кыралар этэ икки хатыҥмыт ма ийэлээх аҕабыт диэн просто хандааран сэлгилээн турар уонна бу туох парсаат аһар аһаҕас миэстэтэ ол иһин хибэккиилэри бүтэйдээн дьөлүһүөннэри аҕалбыппыт онтуойбу конечно наһаа улаатар эбит но все-таки наһаа кыраһыабай уонна күлүктэтэр эбит. Өссө хаас сибэккиитэ Сибэккиитэ нырык үчүгэй. Били бэйэтэ сакура курдук буолар, розовай. Уонна онно хаптаҕастар эмиэ бааллар. Ол курдук элбэх элбэх маннык кыччыы кустарниктары өссө былаанныыбыт. Холобура яблоня, сирень, иин курдук кустарниктары олордоммут били атын соҕус саат буоларын курдук көстүүдөн үөрэбит. Очо төрөппүттэргитигэр бу атын хиртэн, куораттан иҥин аҕалталыыгытта бу. Аҕалталын. Биһи ийэ булан уопсайынан дьиэтин иһигэр наһаа элбэх үүнээйилээх барыта оҕолоро араас сиргэ сылдьыбыт пальмалара, кактустара ким бааллар. Ол буллаана атын почти кэпсэтии курдук буолара буолуо. Мин буллааны били сорох суортарын иин билбэппин. Наһаа сөбүлээн Сочиттан иин аҕалыллыбыт үүнээйилэр болнайдар. Араас пальма, кактус иин бөҕөтө. Дьиэ үүнээйитэ. Дьиэ үүнээйитэ. Онтон дьиэ таһыгар үүнэр мастары эһиги оҕолор аҕалабыт. Би оҕолор эмиэ маннык туохтаан аҕалабыт. Хин чугас иин хирдэттэн үчүгэйин көрөммүт, түөрэммит, алҕааммыт аҕалабыт. Олох бу тиэргэҥҥитигэр хэп ыһыахтыыр сир курдук дии. Саламайынан турар, киэргэтиллибит аҕай. Аһаа ити эрдэттэн күөх көҕөрдө да киэргэтэн киирэн барабыт, барытын оҥоробут удобствота. Билигин ол эмиэ навес оҥоробут оҕобутугар таарыччы тротуарбыты хаҥардабыт. Дьэ ол курдук. Уонна дьэһиэннэргэ бу маннык бассейн баар эбит. Онтукпут боростуой бассейн буолбатах туу фонтаннаах. Ити ким идеятай? Улахан уолбут Иван Иванович идэтэ, идеята барытын кини оҥорор. Ону электрик эһэбит, аҕабыт инньэ түргэтээн дьэ оҥостоллор. Барыта уот күөс алҕаһатан киэһэ ааһар буоллаҕына дьэ биһи уһаайбабыт ийэ уотунан күллүүрдэ. Атырдьах ыйыгар хараҥардаҕына дьэбит да барыта манна уот күөс буолан олох куорат курдук буолуо да. Аһаа, наһаа өҕөллөр уонна Аһаа, ну нэһилиэкпит да дьонугар үчүгэй буоллун диэммит, кэрээтэ ардыстанар диэммит арыы туохтаан көрдөрө-оторо оҥостооччубут. Дьэ, бу теплица баран испиппит манна тохтоон хааллыбыт Дмитрий Дмитриевич. Дьэ, теплицаларын туһунан кэпсиэҥ да, хас теплицалааххыный, туох уратылааҕый диэн. Үс теплица бар. Аха. Оҕурсуу, помидор. Аха. Перец. Аха. Ханнык ыйтан теплицаҕытыгар рассаданы таһаараҕытый? Кулун тутан ду барта. Аха, муус устар бүтэһигэр бүтэһигэр Оттобут уже оҕо. Онон бастакы бастакы туохпутун олордобут. Эрдэ олордубут туохпутун таһаарабыт. Онтон хоһуттан баттыыбыт эмиэ. Оҕурсуу да буоллун, помидор да буоллун, перец да буоллун. Холобура, бу үһүс поток перец үүнэ турар. Маннык сезонунан. Аа, сезонунан. Үс ыйына. Бэс ыйыгар Бастакы оҕуспут. Аха. Бу бастакыбыт, анарааҥҥылар чуол үһүс. Ханнык оҕурсууну сөбүлээн үүннэрэҕин? Стелланы. Стелланы диэн. Атыны хубу. Туустуугун да? Туһан оҕолор оҥороллор барыта. Арааһа бары оҥороллор. Кабачок, кабачковая икра, леча, өссө тугу аджика, элбэх да ону маны бартын рецебынан көрө-көрөбүт оҥоробут. Помидору булан ха сөбүлээн дьэ кытарда даҕаны просто бэм тута сылдьан иибит. Бу Дмитрий Дмитриевич улахан теплицэлээбит дии. Онто оһохтоох дии. Аха. Күһүн хойуккааҥҥа дылы оччоҕуна манна оҕурсуулуу тураҕыт. Ото хрустящий буолуор дылы иһиибит. Наһаа чө хрустящий буолааччы күһүҥҥү. Быйыл арыы-арыы намыһыар үүнээйи дии санаатым. Былырыын иһин вообще ынырык этэ үчүгэй. Өлгөмнүк хойуутук үүнэр Олох уута чугас буолан уу кутан тахха. Аха, бу эмиэ барыта шланг. Ээ, дьэ бу шланга бу турар дии. Аа, били капельный полив курдук да, чоҕуна? Хо, отойда ылан истэрэ. Ай. Уота түһэллэ. Ээ, өссө уоттаах, лампалаах. Түүннэри да киирэҥҥин үлэлиэххин сөп диэбит курдук да. Дьэ бу маннык шланганы ыланнар хас теплица шлангалаах эбит. Уутун холбоон кэбиһэллэр, наһаа үчүгэйдик кэлэр. Ээ, көрүҥмүтүй бу? Хас сыл буолла уу киирбитэ маннык? Бэйэбитигэр хубу оҕобут оҥорбута просто хин биэс алтаах иҥин Ото Бордоҥҥо бу икки сыл буолла да? Икки сыл буолла. Бырааппыт ынырык эрдэ оҥорбута. Арба. Бэлэ емкаһынан. Аха. Летний диэн баар уонна кыһыҥҥы водопроводтаахпыт. Отой круглогодично били барыта хачайдана турар. Иннигэнэ ууга отой наадыйбаппыт. Наһаа үөрэбит ото. Матрена Михайловна, бу дьэ оҕурсуҥ, переһиҥ, помидоруҥ маннык өлгөмнүк үүнэригэр эн хайдах уоҕурдууну оҥороҕунуй? Улахан уоҕурдууну оҥорбаппын, просто ханаам күүһүн биэрэбин. Кытаат, үүн, өлгөм туохта биэр диибин. Тугунан уоҕурдабын. Маҕаһыынна атыылаһан. Атыылаһан дии. Бэйэҥ оҥорбоккун дии. Оо, э оҥоробун ити баахха Хэбирдэхтэринэн. Хэбирдэхтэринэ туһан. Урут курусталар бааллар этэ дии. Аа, ол тугунан эмиэ оҥооллор. Аа, онон гынааччыбыт. Арааһанан. Дьэ хайын хэп үлэ үгэнигэр буоллаа дибэт да оҕуруот аһа, тиэргэҥҥэ үлэ бөҕөтө баар. Дьэ онтон кыһын тугунан дьарыктанаҕытый? Ээ, кыһын биһиги аҕабыт бэйэтэ үлэлээх, оскуола охранник. Мин була иллэҥ кэммэр наар ас астыыбын үксүн уонна иистэнэбин. Аха, уон Тугу тугу баҕарар массыынанан да тигиэхпин булааччы. Бу бэйэтэ оҥорбут илиҥкэ биһэр. Илиитин. Хаманныктары гынабыт. Ол сиэҥ эрэ эмиэ чаана бастыҥа тинэн оҥорон биэрбитиҥ да. Уох это бэллэрэ. Бары иистэнньэҥнэр онно оҕолор эмиэ. Онно мин төрдүн төбөтүн оҕонобун иисчэ. Үксүн истэнэр. Хас сиэннээххит? Үс сиэннээх. Үрбэккэлээн миэхэ диэн улаханым кырам студентка үс сыл бүтэрдэ уонна бу күүтүүлээх Киэммит. Кэбиһин. Дьэ, бу Федоровтары кытта кэпсэтэн, наһаа астынным, дуоһуйдум, төрөөбүт дойдубар кэлэммин олох үөрэ-көтө сылдьабын диэбит курдук. Уонна махтал сөбүлэспиккитигэр, ыҥырбыккытыгар, барытын көрдөрбүккүтүгэр баҕарыам этэ дьоллоох олоҕу, уонна доруобай буолуҥ диэн. Махтал. Аан дойдугар кэлбиккинэн эҕэрдэ. Дойдуҥ дьонун көрдөһөҥ дии таарыччы маннык ыал баар дии. Көрдүм. Чэ, аныгыскы көрсүөххэ дылы күндү көрөөччүлэр. Пока.